cannot win, but don't be shy, for I can't wait to watch you try. Protego Revelio เข้าคลาสวันนี้ต้องวิชาสะเดาะก่อน You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit, unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. ประสบการณ์ที่ดี I เขากู suppose เมา you อยู่ could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. รูปปั้นพวกนี้ปรากฏเต็มโรงเรียนแล้วก็ในหมู่บ้าน You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? ครึ่งเทพ Yes. Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster.
And I took อั advantage ก of ษร it. อโลฮามูล่า Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. อโลฮามูล่ะAlohomora. วัตตาปกเป็นไงวะโรเทต until clear activate release lock อืม I knew it. Well done. Revelio. You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. Revelio. .เอามาแล้วจะจกให้หมด Revelio. Alohomora. Revelio. ครับสิทธิ์มีค่าเอ่ยจะรู้ทยับ
Revelio. That's it. Revelio. Revelio. Hello, Hamora. Ừ. งัดประตู If I catch us spying on the professors, are we? We are fortunate to have a student brave enough to eradicate Revelio. eyes degree. Hello, Hamora. Revelio. How are your students? Revelio. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference. Accio. Leviosa. Accio. Revelio. Confringo. Accio. Revelio.
Alohomora. Revelio. ไปแล้วYes. This must be the prefect's bathroom. Alohomora. Revelio. Calling for rebellion. Proof. Always mucking about, stirring up trouble. Alohomora. Why don't you leave goblins alone? Revelio. Why you speak to a prefect that way? I'm a prefect too, you twit. That's it. 50 house points. Revelio. Oops. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. Hospitaling on account of my venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds. Come back later. Revelio.อ่ะไปมา Revelio. ลงมาเลยนะไปแล้วนาน Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor.
It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a ลูก disillusionment แก้วนั้นจะ when necessary. ฉายแสงตอนกลางคืนโอเค Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Revelio. นี่ก็นอกเรื่องแล้วละเข้าแบบไม่ต้องเจ็บตัว9 ชิ้นเหรอถ้าหาครบจะได้เอามัวมูลแล้วการใช้สมอง 84,000 ล้านเซลล์ Revelio. ล็อก Revelio. 3เดี๋ยวนะชั้นตะกี้มีอะไรบ้างประตูฝั่งนั้นล็อก 2ต้องไปตามหาลูกแก้วอีก9 อันเพื่อปลดล็อกงัดประตูขั้น 3ลำบากตอนนี้ไปแล้ว Revelio. collection challenge แล้วมาถูกเปล่า Revelio.
2 I've always said that travel broadens the mind. ผมไม่เจอบาสลิดแถวนี้หรอกRevelio. โอ้โห ปิงโคตรดี ลองเล่นแล้วเหรอเน็ตติดแล้วเหรอ เรียบร้อยพี่ได้เวลาละ Yes, I told you. โคตร You're very ดี clever. Clever? How offensive. Neckline, a G. อะอะ ทำได้กันอยู่หรอคะ คนหนึ่งติดเน็ตใหม่คนหนึ่งเข้าฮอกวอตส์ อีกนานมาน่ะ Happy now? Possibly. But I'll allow your limp vocabulary. This illusionment charm is super. ดุดันไม่เกรงใจใครHey guys, welcome back toอ้าวฟูยุไปไหนแล้วอะ ไม่รู้ พูดไปจบแล้วก็ไปเลย เอาก็ลองดู เป็นไงบ้าง โหลดเอาลา3 กิกเสร็จภายใน1 นาทีไอ้เหี้ย เอาราส ไม่เคยใช้เน็ตขนาดนี้มาก่อน แล้วใครจ่าย น้องไง ถ้าน้องจะถ้าคอยจ่ายก็ กรรมสิทธิ์เป็นของก้อยจะแชร์ไปแชร์คนในบ้านก็แล้วแต่ ก็แชร์นะ แต่เขาไม่ได้ใช้ดูอะไรหนักอยู่แล้วไง เราอะหนักคนเดียว อันสุดท้ายอยู่ตรงคล็อกทาวเวอร์โอเค I'm stealthy as a devil. ถ้าสตรีมทวิตไปแล้วสตรีมในดิสคอร์ดไปมันก็ไหวใช่เปล่าวะ แต่เครื่อง
เครื่อง ฮะ เน็ตไงก็ไว้เครื่อง เน็ตไงก็ไว้เครื่องเรือว่าเกมบ้าดีไหมกิน GPU นั่นเลย Revelio. Alohomora. พี่ลองทดสอบไหมครับพี่น้องเหมือนกัน แบบ ยังไม่เคยตีมครับมันเป็นยังไงวะ Revelio. Arresto momentum. Revelio. Accio. โอเคลองละ ตบยุงอยู่แป๊บนึง Brilliant. ลืมเอาบอทเข้ามายังไม่ได้เอาบอทเข้ามาเลย ดูละตั้งบิตเรทไปเท่าไหร่ก็น่า 6,000 ไม่ให้เกิน 8,000 น้องตั้งไว้ที่ 6,000 ถ้าจำไม่ผิด ปิดดอรูต้องลองไปวิ่งโจโจ ต้องลองเข้าแมปอันนี้มันไม่รู้อะต้องลองดู หน้าเมนูมันไม่ค่อยโหลด That's it. I'm making good progress with those เฮ้ย tokens. ดีๆประมาณ2 วิ Here we 3 go. วิเอง The last house token. Time to see what's inside. Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia. เท่เสื้อใหม่ อ๋อ คุณกัปตันแจมวิ่งกับคุณปอนพี่นั่นแหละ อ
โอ้ เปิดโลก เปิดโลก 75 เปิดโลก เปิดโลกยาอีกก้อย Hello, Nelly. 70 นี่ Actually, I found all of the keys and opened my house chest. Wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Yeah. Well, thank you for Wow. solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. ตอนจูนสักพักอะปกติยิงดีเลย์เนี่ย น้องต้องปรับตัวอีกเหรอ มันทำให้ทุกอย่างมันชัดขึ้นปะเนี่ยหรือว่าเราหลอกตาวะปกติแล้วภาพมันจะแบบแตกๆกว่านี้นี่ทำไมมันชัดวะ การตั้งค่าเกมมันน่าเกี่ยวกับเน็ตปะวะ เน็ตก็มีส่วนไงมันเกมออนไลน์ กันลื่นมากเลยวะ มันมี คอมดีอยู่แล้วติดอย่างเดียวเน็ตมันไม่สะดุดเนาะ มันมีดุด มันมีตัด เยี่ยมหมดความทรมานสักทีนี่ก็ต้องไปแก้ปุ่มโดดกับปุ่มแบบนี้แหละประสบการณ์ เมื่อเช้ากับตอนนี้คนละอย่างกันเลย โอ้มัน EPS น้องไม่ดรอปด้วยนะ โอ้เหมือนได้คอมใหม่อ่ะตอนเนี้ยเหมือนคนป่าที่หลุดไปในโลกแบบอะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้แหละทั้งในโจและสตรีมชัดหมดขอบคุณค่ะวันนี้ไม่กระตุกแล้วนะ เห็นใจคนดูจริงๆ เ
เลื่อนไหลบัดนี้อีโก้ได้ชีวิตใหม่ของเขาคืนมาแบบว่าอุ้ยไม่ได้ติดพิษเพื่อนเราโดนตรงไหนก็ไม่รู้อะข้างบนมั้งจิ้มไว้ทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นน่าไปโดนซ้ำอยากที่ทีมเรียกฟูยูเล่นฮะอะไรนะอยากได้ทีมก็ไปเรียกฟูยูฟูยูอยู่เหรอก็หายนอนอ้าวแอมไปไหนไม่รู้เดี๋ยวจอห์นเอ็มชากับฮาคุนี่ก็เป็นวีทูเบอร์ก็เลยเพื่อนอยู่เดี๋ยวใจเย็นแม่จะหาเดี๋ยวไปคุยเพลรอ Welcome everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a Puffsky can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the measles in the farthest pen? This way. The measles are over here. ดีละยิ่งดีเลย2 ดาวมันลดยากเลยนะ2 ดาวจริงโอ้ยตายละกูต้องปรับตัวอย่างเงี้ย Oh, couple of nasal whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Just peculiar Poppy. Worried about a worthless little rose. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Let's go. ซิลิตาจีนนี่มันเปรตลูกแยกป่าวิสาดบอลอด
Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. 3 ดาวครึ่ง Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment. ปูกัน เนี่ยเสร็จแล้วก็ทักมานะ ให้อาหารน้องๆ ตัวอะไรอ่ะ Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. I need to talk to you. Come here. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Stand back. Book gift
Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. เลเวลอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Revelio. But trolls have no business in Hogsmeade. ล็อกเวล2ไปฮอกมีดไปซื้อเสื้อเลยนานๆเข้าฮอกมีดที Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. ร้านอะไรนะร้านเสื้ออยู่ไหนวะร้านไม้กวาด
ไปเองเปล่าคนมันเยอะ Just because you know Lumos doesn't mean you can't get lost. Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. Plenty for your perusal today. Take your time. ทำเงินรวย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 ร้านลือมันมีของดีๆขายเลยอะ I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. I'm sure she'd love some flowers. Hello there. Nice to see you. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Lodgok. He's a friend. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now? We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Thank you, Sirona. If you find Lodgok, please give him my best. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. Hello. Good to see you outside the castle. You too, Amit. Welcome to the Hog's Head. Any empty seat is yours. Hello, Lodgok. Sirona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am. And I need to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? ทำไมกูต้องไปเชื่อเจมส์นะ Sirona trusts me, and she thought our interests may be aligned. Sirona เชื่อใจแก If Sirona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us.
If I retrieve the relic, how do I know you'll tell me the truth about what Ranrock says? We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. เจอกันที่ Witch Tomb What do we have here? Revelio. มันเก่งๆตรงไหนเอามันแล้วกัน I'm ready. Good. There's no time to lose. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. So wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds Very are much. They seem to be. It may surprise you to know Hello. that I do not believe those They didn't have differences the always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb น้องเปลี่ยน today. เนี่ยก็คือแบบความก๊อตมันเข้าสิงว่ะเนี่ยแม่งโคตรดี มา อ่ะ ติดทันสินะ คือจะบอกว่าพอได้เน็ตใหม่มาน้องเพิ่งติดตั้งเน็ตเสร็จเมื่อกี้เลยคือแบบความรู้สึกคือแบบโคตรฟินอ่ะ อีกอยเปิดโลก ไอ้เชี่ยกูก๊อตไอ้เหี้ย ตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านนะ อยู่นี่ แต่เห็นคนสตรีม and there it เล่นอยู่3 คนเหรอเนี่ยพี่แฮม 2 คน เข้าที่ภาคเหรอ Dreadful มา looking place. แฮกวอร์ดอยู่ Revelio. ไอ้ยูซิสเตอร์มันหายไป I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set ต่าง off, คนต่างเล่นเกม do ใคร you have เกม any มัน questions? It all seems clear to me now that we're here. I do hope our alliance อัน proves นี้เบื่อเกมยิงไง นั่นนะ Again, พอเน็ต I เรา wish ดี you มันก็ luck. เป็นอีกแบบหนึ่ง I will remain here, eagerly โอเคน้อง awaiting เข้าใจ your แล้วที่ผ่าน return. มาคอมน้องดีมาตลอดเลยเนาะที่ Be ว่าคอม careful. อัพไม่โอเคที่ไหนได้เป็นเพราะเน็ตนี่แหละ ก็ดูไลท์ทีหนึ่งปิง120สมบูรณ์ ได้เว ได้ ลาละเจอกูในเอเชีย เอาดูสตรีมเหรอ นะน้องได้ยินเสียงสักพักแล้วแม่งอยู่ไหนแล้วเนี่ยขอโทษนะเราตื่นเต้นกับเน็ตมากพี่เดียวยังอยู่ข้างนอกเหรอ ออกไปแล้วมั้ง เอาออกมาแล้วเหรอแป๊บนะพี่แฮมอยากดูไหมน้องจะทดสอบเหมือนกันว่าคอมน้องไหวหรือเปล่า ไม่เดี๋ยวพี่ไปอยู่กับเฟิร์สก่อน เอาให้อยู่เปิดโอเค เดี๋ยวมาใหม่ อืม เล่นไม่ไหว เราแล้วนั่นแหละชัดแจ๋วหรือเปล่าพี่เดียว ไม่ตกแล้ว อ้าวเปิดถ่ายแล้ววะ อ้าวเขามา อยู่ดี ๆ ก็ ได้นะ หายไปแล้ว ทำงานไม่ได้ ออกไปข้างนอกมั้ง อืมที่จริงแล้วนำบาจะอึ้งเข้าใจไหมอาจารย์ เดี๋ยวน้องจะไปขออาจารย์คนหนึ่งสอนน้อง ในห้องขโมหัน ให้เดาว่าเป็นใคร การเด็กเตอร์เลย โอ้ยเด็กเตอร์กูไม่เคยดูคลิปมัน ล้อเล่น
เอียหนังกู เดี๋ยวไปโดดน้ำตายยุง เอาจริงกูก็แทบไม่ได้ดูทีมันจริงๆนะว่ากูเล่นไปแล้วอ่ะให้กูเล่นให้กูดูอะไรแต่ก็กดซับตลอดนะรักนะ Revelio พวกนี้เขาเก็บเงินจะเอา4090เหลือ4 ชิ้นแล้วจาก5 ชิ้นละตอนนี้ได้ละน่าจะ It's sealed. Arresto momentum. คุณกับตันแจ็คน่าจะเล่น Lumos. Moths. แต่ Curious. 2 คนยุโรป Revelio. Merlin's beard. มีคนข้างหลังด้วยเหรอ Lumos. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. มีคน Revelio. สวย Depulso. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. I have a feeling I'm not alone here. Expelliarmus! Confringo! They're certainly persistent. Revelio.ไอ้ข้างบนนี่แรก Revelio. Arresto momentum. Lumos. Revelio. Glacius. If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Lumos. Revelio. Depulso. โอเคแปลว่าที่ผ่านมาเป็นเพราะเน็ตใช่ไหม ไม่ใช่เพราะเราเล่นไม่ดี Lumos. โอเคลองได้ข้อสรุปแล้ว Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. สวัสดีค่ะพี่จอน
I go. No other way. Depulso. Revelio. Levioso. Accio. Wingardium Leviosa. ไปเตอร์ Levioso. ที่พายเล่นฮอกวอตส์เหรอ ทำไมจะเล่นจะให้เล่นทางอันเหรอแป๊บหนึ่ง ป่าน้องถามไปเฉยมันมีคนหนึ่งเขาค่ะตอนแรกซินจะมาใช่ปะแล้วพอถามก็บอกว่าค่ะ10 นาทีแล้วไอ้คนหนึ่งเขาอินบ็อกซ์มาพอดีอาจจะเล่นเดี๋ยวทันรอออกดันเจียนก่อนเซฟไม่ได้ น้องจะไปซื้อสกอร์ละเดี๋ยวสคอนอย่างเงี้ยเหรอถ้ามันไม่เอา Xbox 99 บาทก็เล่นได้แล้วสคอน Xbox Pass ไง99 บาทน้องอยากเล่นเกมนี้ว่ามันอาร์ตดีมันแยงแต่ว่ามันดูสวยมากทำไมในถ้าไม่ใส่ตาน้องมองว่ามันสวยวะนุ๊บ Revelio โอเคเราไม่ได้เล่นได้ดีเป็นคนเน็ตนี่เองโง่Accio 350,000เดี๋ยวนี้เย้ Revelio ไอแชงอินเทอร์เน็ตห้องกว้างๆไม่ได้สู้แน่นอนConfringo Protego Stupefy Incendio Accio Confringo Stupefy Incendio Confringo Accio Incendio Protego Confringo Accio Incendio อะไรวะเนี่ยยิงจบเกมปุ๊บเกมเด้งเลย Revelio โดนแบน Accio Lumosแล้วไม่ทำช่วงนี้ติดเทอร์นาเรีย Revelio Depulso ใช่แล้วตูจะลงก็น่าจะติดเหมือนกันดูแล้วใช่กลับมาเล่นกับเพื่อนสมัยก่อนพี่นะพยายามนี่นะกดติด Revelio เพื่อนพี่เขาตอนแรกเขาก็เล่นไม่เป็นแล้วเขาก็อยากเล่นเป็นก็เลยให้สอนแล้วก็ติด เขาเล่นเป็นติดเลยแล้วเรียกเข้าแล้วออกยากบอกเลยใช่เพลินจัดเพลินจริงมีก็เลิกมานานฮาร์เรียแต่แพทใหม่ยังไม่ได้เล่นเลยแพทเอ็นเกมแบบว่าจะลองมอดไอเนี้ยมอดคาลามิตี้อ่ะเห็นว่ามีบอสใหม่เยอะแล้วก็มีศัตรูตัวใหม่เยอะอยากลอง Lumos Revelio แล้วฮอกวอตส์เป็นไงบ้างอะเพิ่งจะดำเนินเรื่อง Revelio
มาได้สักพักหนึ่งแล้วหลังจากทะเลทลายเนี่ยเก็บของ เดินคือสำรวจแมปใช่ไหมทะเลทลายเดินเก็บของจนเวลตันอ่ะให้ใครมาเริ่มเล่นเทียบกับเลดเดทอันไหนแบบว่าสวยกันภาพงานเลดเดทจะสวยกว่านะงานเลดเดทสวยกว่าใช่เห็นจากในสตรีมอะเลดเดทภาพสวยดีเทลน่าจะเยอะกว่าด้วยแหละไม่หรอกฮอกวอตส์มันก็อิงตามนิยายก็นะมีพื้นที่ตามนั้นแหละแต่อยากเข้าไปไล่เวทอยู่รอมันลดก็ลดแล้วนะเหลือ1,300ลดสุดเหลือ1,300ดีลักกันนะไม่ธรรมดามันก็1,300อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ1,500เลย1,300ดีลักเหลือ1,538 บาท Witch's final resting place ลด 12% นะคือปักก้อยอารมณ์ไหนอยากเล่นสคอนนั่นสินะดูแบบไม่น่าใช่เกมไม่น่าใช่แนวจะไปเล่นสกอร์เฉยเราเห็นอย่างอีเลยมันไม่ได้อีขนาดหรอกแต่เป็นแนวแบบว่าThere must be some sort of mechanism for this doorway มันฟีลคล้ายแบบอารมณ์เหมือนฟีลเหมือนเดสเปซอะฟีลแบบเล่นแปลกๆอะไรชอบคล้ายนี่สิอะไรนะเอเลี่ยนฟีลแบบนั้นอะเอเลี่ยนไอโซเลตใช่คล้ายเหรอซึ่งคนที่ทำเกมนี้ก็เป็นคนออกแบบตัวละครอันนี้นี่คนออกแบบเอเลี่ยนมาทำแบบเอเลี่ยนใช่แต่ว่ามันไม่พูดไม่อะไรมันไม่มีแบบเนื้อหาหรือว่าอะไรทั้งนั้นไงก็เลยแบบตีความเอา The sarcophagus had been raided สวยนะ I found no helmet คนออกแบบเอเลี่ยนก็ไกเกอร์ Damn they got here first We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here. แต่เอเลี่ยนมันแนวเซอร์ไวน์แต่นี่มันไม่ใช่แนวเซอร์ไวน์ My fighting แนว days ชัก are เกอร์เลอ behind ร์คนที่มาเพราะจะเซอร์ไวน์ว่าผิดหวัง แต่มันแปลก Good. There's no time มันเป็นเลิฟคราฟอาร์ตไง Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any อยากเข้าไป leverage, เดินเล่น no นะ matter เข้า how ไปลองดู small, with แต่ Ranrock. ไม่ได้อยากเล่นขนาดนั้น no To think those wretched thieves have their เกมที่แบบดูแล้วแบบผมไม่กล้าเล่นจริงๆเฉยๆคือเคยเล่นแล้วเคยเล่นตัวเดโมอ่ะก็ภาพสวยดีแล้วก็แปลกดีแต่ดูจากรีวิวก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสนใจเกมเต็มใหญ่เท่าไหร่น่าจะจบเร็วอ่ะลองเล่นดูแต่มันก็ไม่แพงมากแหละก็ตามราคานะฮะปริมาณเกมPay for your deed. Incendio. Incendio. Made a grave mistake. You're going to regret that. Your life ends here. Shame. นี่ภาพสตรีมหรือเปล่าเนี่ยเอาเหรอดูฮอกเล่นฮอกวอตส์ถ้าพี่เล่นนี่เข้าสู่ด้านมืดแน่นอนจะเล่นสายมืดก็เกมนี้เขาเล่นเวทมืดได้โดยไม่ผิดอะไรเลยใช่จะเล่นสายมืดแน่นอนพวกมึงตีกันเสร็จละเราไปเกม There they are ไปทีม4 The Ashwinders ก็เกินแบบ Arresto momentum ไว Confringo You'll regret crossing my path. Accio Arresto momentum Expulso. Defender Wait till Sebastian hears about this. An Ashwinder. Revelio
ambush โอเคได้ละ That's it. โอ้โหบอสไฟ This is for Rookwood! No more. I'll watch the line. The pulsar. Reductor! You will pay for your deed. Defender. You've made a great mistake. Expelliarmus. Mysterious and a bit unsettling. What to do? I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile. Remarkable. It looks stunning, Lodgok. I see why you wanted it back. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Ah, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. เฉลี่ยเหรอมันตอนเนี้ยมันโอเวอร์เกตไงมันเป็น3คนใน70 ชั่วโมง It is merely an inkling. เพราะว่าดันสตรีมเยอะไปหน่อย Greatly, friend. I am glad that I trusted you. มันมีอีกวิธีนึงก็คือต้องเลิกไลฟ์ทวิตเป็นระยะหนึ่งเลย Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned. ไม่ได้เช็คเลยว่าทำไมมันเกินมันเลยต้องใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือมันต้องใช้มากกว่า3คน Quest available Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. As I mentioned, my sister Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself lately. I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're faring well with the blasting curse. เย้แต่เรียนเคิร์ดเวทมืดแล้ว Now that you've attended Beasts class, I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there when you อยากดูคนอื่นเล่นมากกว่าดูพี่ภาคเล่น พี่ไม่แปลนะไม่เคยแปลด้วย I've not heard from my Uncle Roland in quite some time. I've been beside myself with worry. Could you meet me in the courtyard? แทนละสกอร์นี่แหละรอกันเจอกันรอกันอะไรล่ะไม่เล่นเลยอยากเล่นมากไม่รู้เป็นไรทำไมชอบเลิฟครับอาร์ต เดี๋ยวนี้ชอบอะไรที่มันแบบแปลกๆใช้ได้เปลี่ยนแนวDoes it get any more cozy than Hogsmeade? วันนี้พี่เดียวจะตีปังย่าเดี๋ยวนะปังย่าเนี่ยนะไม่ใช่มีเซิร์ฟอยู่หรอใช่วันนี้พี่เดียวเขานัดคนฝึกตีปังย่าให้เขาส่วนน้องก็เนี่ยดูเนี่ยยังไงเนี่ยเล่นเอ็กบอกพาได้วัดกอล์ฟเนี่ยสนุกกว่าเขาอยาก Hello, Serona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? อันนี้อัปเดตใหม่ไม่ค่อยกระตุกหรอก I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Whatever your plans. Of course. เล่นกันน้ำบาดเหรอ ได้เราเล่นกับน้ำบา Your owl mentioned you're needing my help with something. I do. ไม่ได้เล่นกันนานแล้ว I thought you might be just the person to do a favor for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle.
I recently spoke with her about her friend Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wigan. And you... I'll try to go and... It would mean the world. จะช่วยเก็บสมุนไพร You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. ตอบกลับในทวิตแบบสตรีมสดหรือเปล่าวะเราก็ไม่แน่ใจ เมื่อกี้ไม่มีแชทขึ้นนะ ใช่วันก่อนนะเขาสตรีมน้องไม่ได้เข้าไปดูไงว่าเขาพูดอะไรกับคนที่ส่งไปอ่ะแต่ตอนที่น้องส่งไปอ่ะเขารับแหละเอาแบบนั้นนะแบบมาคัดไปเจอตีมาเลด้วยกันโอ้ตีมาเลตีฟิลิปปินส์ชอบเล่นด้วยกันแล้วขี้เกียจเดินปาทาเบลดีกว่า Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with some... Aidan took it. The cavern is in... Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those. You've made Upper Hogsfield safer, and for that, I thank you. Oh, you'll like that. A fine choice. ไอ้ทำทุนทำThank you for passing through. Dang. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Nothing to poach in Arrowshire except spiders. Not worth the trouble, if you ask me. นี่หลังๆสักหน่อย Revelio. ลง3 4 5 6 7 ตัวยาก They come after me. I'll stick 'em like a knocktail. I'll never get lost, me. Always got me wits about me. You find yourself roaming the land like a little lost lamb. You only need cast your ear to my voice, 'cause I'll know exactly where I am. You can blindfold me and I'll still lead you to safety. Skill, that is. What my mother taught me. Proper skill. I'm out before I find you. ยัดกันหมดเลย
It might have gone more to plan if you'd paid attention to instructions. Cleaning your ears out might be a good start. I swear they're full of pus in there. I really Confringo. Arresto momentum. Incendio. Glacius. Flipendo. Descendo. แย่แล้วทำไงดี โอ้ my ไม่นะ But I still need to visit the cave to find Zerona's box of letters. Perhaps better have a look around. See about the Hawk Clumps and the นี่มัน box เด of ย์บาย letters. เดย์ไลท์นี่มันไม่ใช่อันจุดแล้ว That's all the Hawk Clumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. เอาไม่นะบอมเลนกับแฮลโล เดี๋ยวต่อไปน้องจะเล่นอนาโมแล้ว Reparo. ไม่ค่อยชอบมันแต่ก็ต้องลองเล่นแต่ชอบ Revelio. Confringo. เวทแสง Lumos. Confringo. Lumos. Revelio. Sorry. สวัสดีเราฮันเตอร์ สวัสดีครับ พี่นานสวัสดีครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะลำบากเขาเหลือคนสุดท้ายละน้องแห้งเลยอุ้ยเป็นไงพี่เล่นวันนั้น วันไหน หลายๆวัน2 วันติดที่สตรีม Either I'll have to ยอดเลย fight that troll. วันแรกแบดเดย์แต่เมื่อวานอ่ะ ดีอยู่ Confringo. พักผ่อนมา ไว Descendo. น้องนั่งดูที่หลับตาทำ Defender. Expelliarmus. Devolso. นั่งดูเป็นแบบหลับตา แต่จะต้องมีโดพิเศษแล้วป่ะ VIP หลับคาสตรีม Levioso. Confringo. Descend. ต้องมี เดี๋ยวรอ 50 คนเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว Expelliarmus. ทำไมเสียงไม่ได้เปิดไมค์เหมือนฟังในทวิตได้แหละทำไมจะเสียใคร Arresto momentum. Confringo. Accio. Protego. Stupefy. Confringo. Incendio. Descendo. ปุ๊ดโดนโทรตีอยู่แป๊บนึงครับ น้อง
เลยใจ เป็นไงดีขึ้นไหม โอ้โคตรมันเลยพี่เทียบ ไงสุดยอดแล้ว เยียมเจอกูจะพูดอย่างนี้ได้หรอวะ ลองไหนอ่ะลองไหนแบบปิดอ่ะลองไลฟ์แบบปิดแล้วเขาดูเองอ่ะ อินสติอ่ะคือขยับแล้วมันไม่ห่วงนะแบบมันสะบัดหักมันหลบกระสุนง่ายเลยบอกเลยการันตีความมัน โคตรมัน ได้คนแบกละ ตอนนี้มันหนักเลย Incendio. Stupefy. Confringo. Defender. ลำบากเนี่ยอาจารย์น้อง Expelliarmus. Incendio. แบบนี้นะครับ ลำบากไม่สื่อสาร Revelio. ลืมบอกแต่เขาค่อนข้างโอเคนะ ผมว่านำเบาไม่เชื่อเพราะว่านำเบา เขาเรียกว่ารู้งานดีกว่าวะเขาโรเทตเขาอะไรดีหมดเลยแต่ว่าพี่อย่าหวังเรื่องชุดกับเขามากนะเขาเป็นคนไม่เข้าวงในมากจะเล่นรอบนอก Revelio. 1 2 3 4 5 เอาตามสไตล์คนเลย ไม่ว่ากัน เขาจะไม่เสี่ยงแบบไปชุบอะไรมากอ่ะคือเขาจะแบบวัดไปอ่ะปล่อยให้แบบถ้าแก้เกมได้ก็คือชุบแก้เกมไม่ได้ก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาตามหน้างานเอา ใช่ตามหน้างานเนาะ Lumos. ไม่ทิ้งเป็นคนเกาหลีที่สามารถเปิดไมค์คุยกับเขาได้คุยอิงแต่ว่าเขาจะไม่คุยกับเรา สื่อสารได้ แต่เขาพิมพ์ต่อย อด แล้วบางทีเสิร์ฟเป็นไงบางที เนี่ยเพิ่งตีบอสเสร็จเมื่อกี้ไอ้ที่เขาบอกขอเวลานิดนึงตีบอสอยู่ มันมีกิจกรรมปะ ก็มันจะหมดกิจกรรมวันวาเลนไทน์แล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วมันเป็นกิจกรรมวาเลนไทน์ พี่รู้จักคุณลาเวนเดอร์ไหม ไม่ This must be Sorona's ไม่ box เค of ยเรียกเขา letters. เลยนะ ไม่เพราะนี่ก็เล่นแต่ตีตัวเองไงแต่เมื่อวานยิงคนไทยเยอะอยู่จำชื่อได้ ไม่แน่อาจจะมีศพผมอยู่กองเวรนั้น ไม่หรอกครับ โอเคพี่จบแล้วก็นี่ละน้ำปลาจะได้ไม่ต้องทรมาน เก็บไอเทมไม่ครบ Let's have a look around. Hey, See if I can find that box of letters. อยู่หน้าเราบีนะ เชิญใหม่นะ Revelio. พี่จะร่วมกิจกรรมหันปะแข่งหันเนี่ย กิจกรรมอะไรหรอ ที่แข่งยุโรปอะแต่ อ๋อ ว่าไม่ชัวร์นะ แข่ง คือ เก็บแต้มอะไรประมาณนั้น แข่งเอาแต้มอะได้แต้ม Either I'll have to fight that troll, or avoid it ใช่ altogether. เดี๋ยวพี่ปิดเกมแล้วใช่ไหม Confringo. Revelio. ตอนนี้พี่อยู่ในเกมปะ อยู่ในเกม ทำไมน้องไม่เห็นพี่อะ แป๊บนึงนะไม่งั้นก็ต้องThat's all the Hawk clumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. เอ้าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ย อะไรเหรอ เฮ้ยพี่ทำไงอะ เปล่าก็ไอ้คำเชิญเก่านั่นแหละ เอ้าเหรอพี่ตกใจเลยนึกว่ามันกดตามได้เฮียเหมือนเดดบาย ไปเทคมันไม่ได้
ฉลาดขนาด หาเลย อย่าพี่เจน ไคเทคไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแม่งขนทีมงานไปทำใครสิทธิ์ภาคใหม่หมดแล้ว ไม่ได้ละ I should take this box of letters to Serona. I think that's everything. น้องกลับไปแล้วเล่นบางดีกว่ามีคนเล่นสปาอยู่แล้วใช่ไหมใช่โอเค เราเกมหมาแขวน น้องกำลังจะพูดว่ามันจะมี2 อย่างแรกคือถ้าเราจะแข่งจริงๆเราต้องมาช่วยกันเทสเซิร์ฟเทสเซิร์ฟแล้วก็แต่เทสเซิร์ฟหลัง5 ทุ่มนะพอเทสเซิร์ฟหลัง5 ทุ่มแล้วมันเป็นไงก็นั่นแหละถึงจะได้ Here I come. ถึงจะได้แข่งประมาณนั้น เดี๋ยวไปเกณฑ์พวกญี่ปุ่นมันลมมาถล่ม แล้วเวลาแข่งก็ต้องมาแข่งกันหลัง5 ทุ่มใช่ง่ายๆคือต้องเทสก่อนถ้าเทส Hello, Serona. I have good news. เรายังไม่ได้เทส I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk clumps for her Wiggamel potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Get ตังค์ซื้อจอไปซื้อจอ144แนะนำเลย มาถึงน้องใช่ไหม ใช่ เนี่ยคนขายก็นั่งอยู่เนี่ย รออยู่พี่เนี่ยคนขายมันมีอยู่แล้วแหละเนี่ยมันอยู่ที่คนซื้อละทางนั้นแนะนำเลยเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำมันต้องเป็น144แล้ว ชีวิตติด144ใส่เฟอร์นี่พอ Hello, Samantha. Are you here for Summoner's Court? I am. I'm actually rather good at it. Used to play all the time with my brother until... Never mind. Shall we begin? Yes, I'm ready to play. Then let's get summoning. Samantha น่าจะ Accio. น่าจะกลางแมปหน่อย Accio อันนี้คือประธานแฮร์รี่เหรอ What was I thinking? เจ้ากู Accio. อุ๊ยตก You'll have to do better than that. Accio. Yes. มีการสายถอดสายแป๊บนึงโอเค Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be. อุ้ยมาถีบ มาฉีดได้ด้วยเหรอ ได้ ถีบได้ไป
อยู่ข้างหลังมันอะ5 ดาเมจด้วยนะเพิ่งรู้นะเนี่ยเคยมีมีมอยู่มีมฝรั่งนั่นแหละแบบโดนยิงมาแล้วแบบมันน่าจะโดนสปาร์กนั่นแหละแบบเลือดเหลือ1อะแล้วไปอยู่หลังม้าถีบตายเฮมล็อกคือดวงโคตรสวย Samantha, about someone as ไม่มีดีก็ทางออก Yes, I'm ready. ไปใช่มันก็ ไม่งั้นไปวินดี้ก่อนก็ได้ Accio! อันนะ โอ้โห CNA Accio. อ้าวอยู่ข้างหลังนี่หว่าอยู่ข้างล่างเซียนเอ That was sensational! Accio! Yes! That's not what I needed. Accio! ข่าวนี้ค่ะ Accio. You'll have to do better than that. That settles it, then. Confringo. After your poor show against Natty in class, I thought I could beat you. Appears I Kaya- overestimated myself. เอาซิตี้ไหมเดี๋ยวฝากให้ลูกหนึ่ง Don't say that, Samantha. You're a fine player. Well, that's very kind of you. Let's just say if I'm good, then you're better. I happen to know who you're up against next, and she's no shy opponent. Best of luck. ไปอีกเควสเขาต้องยิงแถวสวิตเบล Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? เขาจะเป็นกับฝรั่งครับเขาบอก1 ชั่วโมงได้โบเป็นลิ้นกับฝรั่งไปในเมืองแต่ยัง
I think You're much more understanding than Professor Weasley. She's convinced he can handle himself. น่าจะหายไป But แล้ว I มั้ง can't ตีหนึ่ง concentrate on. I'll try and look into it. Thank you. In fact, in his last, I do hope you're able to find out where he is. Thank you.